Tänan proua president, lugupeetud volinik, kolleegid, kõigepealt minu komplimendid härra Tarabellale, aga nüüd raporti juurde. Naiste ja meeste võrdõiguslikkus ei ole mitte eesmärk iseenesest, vaid ta on eeltingimus meie üldeesmärkide saavutamiseks. Võrdõiguslikkus igapäevaelus on kõigi huvides, on nii meeste kui naiste huvides. Aga pelgalt üksikute õigusaktidega seda probleeme ei lahenda. See, et me täna ikka veel ja nüüdseks juba 40 aasta vältel sellest räägime, annab tunnistust sellest, et ainult mitmetahuline integreerunud poliitika viib meid eesmärgile lähemale. Tahan rõhutada siinjuures rakenduse ja järelvalve üliolulisust. Teisalt, iganenud sooliste stereotüüpide vohamine säilitab meeste ja naiste sisult keskaegseid rolle ühiskonnas ja taas toodab soolist tasakaalustamatust. Me tahame olukorda muuta, aga andkem siin siis ka ise eeskuju. Homme kinnitame uue Euroopa komissioni, kus naisvolinike on vaid kolmandik. Täna me seda enam muuta ei saa. Kutsun järgmistel uue komissioni valimistel nõudma liikmesriikidelt kahe voliniku kandidaadi, see on siis mehe ja naise esitamist. Ja otsustame siis mitte soolise, vaid nende pädevuse pinnalt. Haridusstatistika näitab, et naised ei pea kartma seda ja tulemuses, olen ma kindel, seda me häbenema ei pea. Lõpetades tahan tänada härra Spiidlat ja soovida talle kõige selle täitumist, mis ta endale sihiks seab. Aitäh!